تمام، كيف تلامست؟ Niin, tere. Tasapisi kokoonnutte. Kas te kuulete mind? Te võite kirjutada all chatis, kui kõik on huulda, kui heli töötab, et heli töötab. Siin on all chat. Jah, töötab. Suurepärane. Aitäh. Tere tulemast. Tere tulemast kõigile. Ootame veel lausa võib-olla üks minut, sest üldiselt meie veebiseminaar ei ole väga pikk. Ainult kestab ainult 40 minutit. Ütleks siiski vähem, 35 minutit peaaegu. Ma arvan, et siis asapisi võiks alustada. Nii. Hästi, tere tulemast kõigile, kes on juba kohal. Mina olen Ilona Kulida, karjääri infospetsialist Tähesaja büroost Harjumaalt. Ja täna me räägime, no lausa tõesti selline lühildane ülevaade, millele võiks tähele panna tööturul. Hetke olukorras, mis tegelikult toimib alati ja praegus hetke olukorras eriti on oluline arvestada nende teguritega. Näitan teile presentatsiooni. Nii. Ma tahaks paluda teil kirjutada chatis all, kes on täna kohal. Mis vanuses, et ma umbes saaks aru, mis sihtgrupp on ja mis olukorras te olete praegust. Kas te otsite tööd või te olete töötud või lihtsalt otsite lisatööd või töötate ja otsite lisatööd, mis iganes. Millegi pärast Leenat on kogu aeg näha. Mind teie vist ei näegi. Oksa pois. Nii, hästi, meie tänased teemad. Natuke paar sõna kandideerimisdokumentide kohta, mille pöörate tähelepanu, et paista silma selles suures massis kandideerite keskel. Siis millel tähelepanu töö otsimisel, et olla tõhusam, efektiivsem ja paar tähelepanekut tööintervju kohta. Meil on siin messil ka esitatud eraldi üks veebiseminar tööintervju teemal ja kindlasti osalekes ka seal. Siis te saate teada täpsemalt, mida on vaja selleks teha, et paremini valmistada tööintervjuks. Nii, natuke statistikat, mis praegust toimub. Enamus teist kindlasti niigi teab, mis praegust toimub. Nii, nüüd mul läks natuke valesti. Seda teeme teistmoodi. Aha, erinevas vanuses. 16, 26, 59, 30. Suurepärane. Nüüd ma tean, kes meil siin on olemas. Täitsa erinevad. Nii. Ikka ma ei saa siit kätte. Lähme siis siit parem. Töötukassa kodulehel on olemas eraldi lähekülg, kus kajastatakse päevast statistikat. Iga päev viiakse sisse uuendusi. Nüüd viimane siis uuendus oli 12. aprill ehk selle nädala algusega. Ja siin te võite näha praegu, kui palju meil on töötud. 44 000, peaaegu 45 000.
ja milline töötuse määr. Siin on toodud erinevad graafikud ja võite näha, kuidas on drastiliselt ja kiiresti muutunud, et siin 14. märts, ütleme eriolukorra alguses, oli 37 000 töötud ja nüüd juba paari nädalaga 45 000. Kui vaadata alguses, siis 1. jaanuar ja ütleme 1. märts, siis on paar tuhat ainult tulnud juurde. Ja nüüd siis paari nädalaga on tulnud, peaaegu kuu aega juba, tulnud peaaegu 10 000 juurde. Aga see ei tähenda, et tööd ei ole olemas tööturul ja seda on võimatu leida. Ikka on võimalik. Nii, tööotsimine. Tööotsimine on ka töö. Kui ma tahan leida head tööd, sobivad tööd, selleks on ka vaja ka teha jõupingutusi, on vaja panustada ennast. Ma ei saa aru, miks mind ei ole näha. Aha, need on näha. Nii, et on vaja ka jõupingutusi. Kui ma tahan suuremat palka, on vaja rohkem jõupingutusi teha. Samamoodi ka tööotsingutel, kui ma tahan head tööd leida, on vaja panustada. Ja töökuulutusi tõesti jätkub. Ma vaatasin täna hommikul Töötukassa portaalis. Eilse päevaga tuli juurde 90 tööpakkumist. Alates klienditeenindajast kuni koolidirektorini, mis iganes. Täitsa erinevad töökohad on olemas. See on samamoodi ka kõikides teistes Töötukassa, mitte ainult Töötukassa, kõiki teistes töövahendusportaalides. Tähendab, võimalused on, aga kandideerijad on ka muidugi rohkem. Et selline statistika on, et näiteks komplekteerija kohale on kandideerinud 100 inimest. Tavaliselt võib-olla on 20 soovijat tulnud, seekord juba 100. On olemas kohti, kus on 300 pakkumist. Tähendab, jah, konkurents on suurenenud, sest on palju koondamisi ja märtsikuuga on umbes 1000 inimest oli koondatud erinevate põhjustel, aga just selle eriolukorra pärast. Et jah, konkurents on suurenenud. Mis siis selleks teha, et välja paista tööturul? Selge, on vaja regulaarselt vaadata läbi töövahendusportaalid kõik. Kuigi mõned kuulutused korduvad, aga üldiselt ikkagi on ka erinevusi. Samuti vaadata ka ettevõtete organisatsioonide kodulehti, valdkondlikud portaale, erialaühendusi, erialainfoliste, sotsiaalvõrgustik. Facebookis on mitu gruppi, ka ajutised tööpakkumised, hooajapakkumised ja ka tavalised tööpakkumised. Nii siis personaali otsingu tööjõu rendi firmad, nende kodulehtedel on ka olemas mingid nimekirjad, keda nad otsivad. Ajaleht, raadio, televisioon, teadete tahvlid ja ajutiste tööpakkumise töölehed. Nüüd te teate, on tekinud ka uus online expo, kus te praegust just toimub meie karjäärimess ja kus te nüüd saite siis pääsite sisse minu veebiseminarile. Seda regulaarselt vaadata läbi. Nii, siis olla ise ka nähtav, teha ennast nähtavaks. Üks asi teile lehitsate, vaadata neid kuulutusi, tehke ka ise ennast nähtavaks. Avalda oma CV. Kõikides töövahendusportaalides. Töötukassa suhtes erinev eraldi märguanne, kui te olete praegust töötuna arvel, siis kindlasti kohandage, tehke korrektseks töötukassas olev teie CV, sest tööandjad teevad ka oma tööotsinguid ka väljaspool konkursid, et teie oleks ka seal nähtav, oleks silmapaistev. Jälle sotsiaalvõrgustikud Facebookis te võite ka üles panna oma kuulutused nendes gruppides. Tehke LinkedInis oma profiil, sest tööandjad ka vaatavad ka seda. Tehke nähtavaks ennast personaaliotsingu firmas, tööjuurendi firmas. Neid on mitmeid ja mitmeid. Neti.ee sealt te võite näha, leida kogu nimekirja kõikides nendest firmadest. Jah, see võtab aega, see vajab panustamist, aga jah, kui me tahame head tulemast, aga siis teist vahel võimalust ei ole. Ja ma tahan vahele kohe öelda, et kui on tekinud mingid küsimused, te võite ka chati kirja panna ja siis mingil hetkel ma vaatan üle ja püüan vastata teie küsimustele. Noh, nii palju ka aega meil täna antud on. Teadete tahvlid, seal vaadata ja seal sinna ka panna oma kuulutuse üles. Eriala inimeste võrgustikud, võtta nendega ühenduse, küsida nende käest infot ja osaleda erinevatel üritustel, nagu täna
nagu need päevad toimub töömess. Nii, tähendab, tehke ennast nähtavaks, tehke oma CV-d kõikides töövahendusportaalides, töötukassas, CV-keskuses, CV-onlainis, kandideeri.ee. See lihtsalt laiendab teie võimalusi, sest tööandjad teevad otsinguid ka väljaspool konkurssi. Ja kasutage tööle igasugused personaali otsingu firmasid, tööjõuvahenduse firmasid. Siis veel üks võimalus, vabatahtlik töö. Ja seal palka ei maksta, aga see on uus võimalus saada uut kogemust, arendada oma oskusi, uued kontaktid. Kui te jätate hea mulle, kes võite saata seal hea soovituse. Ja tänapäeva tööturul vabatahtliku töö väga, on väga hinnas. See näitab kandidaate tugevas poolest, et inimene on valmis panustama ka nii-öelda tasuta, panustama ühiskonna arengusse. Ja praegusel ajal eriti on vaja palju abi vanuritel, näiteks koolilapsed. Nad praegus kõik on kodus ja paljudel vanematel pole aega jõudu aidata neid koolitööde tegemise. Võib-olla isegi selles pakutakse mingit raha, aga võib-olla tasuta, aga see on jälle võimalus areneda. Näiteks üliõpilased, eks võib-olla enamus üliõpilased tegid mingit tööotsi kuskil kohvikus. Nüüd need kohvikud on kinni, võib-olla nad saaks aidata näiteks koolilaps kodudes. Otsige sellist infot. Minge proovipäevale. Ja võib-olla teil tundub, et see valdkond, kus te olete töötanud, praegu seal võimalusi ei ole, siis paljud asutused on kinni, aga te võite proovida midagi uut. Nagu siin ütles ühe maiustuse tootja, segumeister võib päeva lõpuks osutada väga heaks taignameistriks, kunagi tea, mis võimalused ja mis anded meil on olemas. Aga võib-olla isegi midagi unistasite, aga julged siia maani proovida, nüüd on see hetk olemas. Ja kindlasti see on kõige nagu öeldakse tõhusam meetod. Anna oma sugulastele, sõpradele, tuttavatele teada, et oled tööd otsimas. Sõnum suuliselt levib kõige kiiremini. Isegi kui teie tuttavad või sugulased hetkel midagi ei oska öelda, neil pole mingit infot, aga pärast seda, kui talle te teavitasite neid, et otsite tööd, siis neil on, nagu öeldakse, kõrvad, silmad lahti ja infot, mis nad saavad, nad võivad jagada teiega. Üks võimalus ka näiteks üks inimene jagas. Tegi väga ilusa kuulutuse Facebookis, jagas oma sõpradega ja palus jagada edasi. Kasutada kõike võimalusi, mis on üldse tööturul olemas, et teha ennast nähtavaks. Ja ära pelga ajutist tööd. See on üldiselt uus trend maailmas. Inimesed järjest rohkem töötavad kuskil hooajal või teevad ajutist tööd. See on jälle kogemus, oskused, kontaktid. Ja see on tegelikult tuleviku trendid. Facebookis on mitu gruppi, kus pakutakse ajutist tööd. Eriti praegus, kui te olete võib-olla praegus otsingute läinud, mõtlete, mida võiks teha, millest alustada, mis äkis on võimalus üldse teha karjääripööret. Ja siis vahepeal võib teha mingit ajutist tööd, et natuke raha teenida, natuke lisa raha teenida. Ma saan aru, infot on palju ja ma väga kiiresti kõike seda näitan ja räägin, aga ma pärast hiljem näitan ka kontakte, kuidas meiega ühendust võtta karjääriinfospetsialistidega või karjäärinõustajatega, et rohkem saada infot ja rohkem aru saada, mida teie ise võiks teha teie olukorras. Iga olukord on erinev. Et võtke meiega kindlasti ühendust. Nii, alternatiivid on erinevad. Nagu ma ütlesin, vabatahtlik töö, proovipäev, tähtajalised töölepingud, projektid, oma ettevõtte loomine, töövabakutselisena. Võib-olla kunagi julgen selle peale mõelda. Aga nüüd on see hetk, võtta aeg maha, istuda ja mõelda. Äkki ma võiks sellega tegeleda ja selleks jällegi pöörduda karjääri nõustaja poole. Nii-öelda pööra takistus võimaluseks. Praeguse olukord võib öelda, see nagu rohkem takistusi kui võimalusi, kuna paljud ettevõtted ei tööta, paljud töötavad kodukontorites, koondamisi on järjest rohkem. Aga äkki see on tõesti võimalus teha karjääri pooret. Mõelda millegi uue peale või selle peale, mida ma olen kunagi unistanud, aga julgend ellu viia. Selleks jah, näed, siin on ka kontaktid. Need kontaktid on olemas ka töötukassa kodulehel. Te võite helistada ka infonumbrile ja nad siis suunavad teid edasi. Vastavalt sellele olete töötu, olete arvel töötukassas või ei ole arvel. Et kasutatakse seda võimalust. Ma näitan teile väikest videot sel teemal.
Jah, selle kohta on öelda, tahan öelda, et meil on valmimas töötoad, et varsti me need kuulutame välja, et te saate siis osaleda ja saada põhjalikumat infot kõikide need aspektide kohta, millest ma praegu räägin. Eks mingit asja ma jõuagi täna puudutada, sest infot on palju selle teema kohta. Oi, lähme edasi. Nii, ja kui te olete leidnud sobiva tööpakkumise, järgmine väga oluline samm on CV. See on teie visiitkaart. See esmamulje, mis te jätate, pärast väga raske muuta. Nagu öeldakse, teil ei teki võibolla seda teist võimalust jätta esmamuljet. Sellepärast tehke see atraktiivseks, tehke individuaalseks ja eesmärk on saada intervjuule seal, te saate edasi endast rääkida. Siin ma tõin kohe välja selle põhiprintsiibi asjakohasus. Et räägi tööandja keeles, juhi tähelepanu just sellele oma CV-s ja oma motivatsioonikirjas, mida tööandja kuulutuses soovib. Just sellele, teil on suur kogemus, teil on pole palju oskusi, aga tööandjad huvitab ainult see, mida selle ametikohal on vaja teha. Võibolla te olete töötanud ehituses ja nüüd te saate lillepoodi tööle minna. Ja tööandjad vaevalt see huvitab, see on ehituse kogemus, aga võibolla teil on muid kogemusi, tooge need esile. Ja nii edasi. Ka palju rääkida, on palju erinevaid vormistamise võimalusi. Portaalipõhised, kindlasti te olete tuttavad sellega CV-keskus, töötukassa, CV online, kandideeri.ee. Tehke seal need CV-d kindlasti valmis, et oleks nähtavad ka väljaspool konkursi tööandjale. Omal käel tehtud, see on nagu iidne meetod, Wordis või PowerPointis, mis iganes formaatide kasutate. Aga tänapäeval on tekinud ka uued võimalused, kuidas veel rohkem silma paista. Infograafiline CV või video CV. Et kasutage neid võimalusi, et eristuda kõik kogu kandidaatide massist. Mis on infograafiline CV? See on mitte ainult info, mitte ainult informatsioon, on ka graafika. Näete, näiteks siin on esitatud mõned nendest värvilised, tekst on paigutatud teistmoodi ja mis on tähtis, ühe lehekülje peale mahub kogu informatsioon. Sest on öeldud, et ühe CV läbivaatamise peale tööandjal läheb keskmiselt 6 sekundit. Seega on oluline, et see oleks konkreetne, lühike, asjakohane ja parem ühe leheküljel. Äkki nad teist lehekülge ei vaata. See kolmas on tegelikult see CV, mida mina olen koostanud töötukassasse kandideerimisel. Nad palusid kodu ülesandena teha infograafiline CV. Minu jaoks oli see täiesti uus asi, ma pole kunagi kuulnud, mis see tähendab. Aga tuli välja, et internetis päris palju portaale, kus on valmis juba šabloonid ja te võite lihtsalt sealt alla laadida ja teha. Võid näiteks canva.com, see on väga tuntud portaal. Näete, siin nii palju erinevaid. Infograafilis CV-si võite võtta ükskõik milline meeldib aluseks ja sisestada oma andmed. Ma ka võtsin siit, kui ma kandideerisin töötukassasse. See on siis infograafilis CV, väga hea võimalus eristuda. Isegi sellised CV-s tehakse. Keegi tegi pommepaberi, šokolaadipaberi kujul, tahvelarvuti kujul, tikkis, üks õmble, pommikarbi kujul. Täitsa erinevad võimalused, te võite olla väga loominguline, et pole mingid ranged reeglid, kuidas koostada CV.
On jah reeglid, mida oleks hea seal kajastada, mida tööandja tahab näha, aga kuidas see võib välja näha? See on täitsa teie valik. Videosivi, see ka, mis muutub järjest populaarsem, eriti praeguses olukorras, kus nii kui nii intervjuud toimuvad videoteel või telefoniteel, siis teil on hea võimalus kohe jätta endast eripärase mulje, tehes videosivi. On ka päris palju õpetusi, YouTube'is on olemas programmid, on olemas isegi mobiiltelefonis app olemas, kus te saate kohe niimoodi teha telefonis ja seal tekst tuleb ette, mida te võite lugeda. Et väga lihtne, väga palju võimalusi selleks. Nii, mõned siis tähelepanekud. Esimene asi, analüüsi töökuulutust, sest nagu ma juba mainisin, tööandja tahab kuulda just sellest, mida on vaja sel ametikohal, mida ta pakub, mida, et seosta oma kogemused, oma oskused just sellega, millest on juttu töökuulutuses. Ja ära heitu erinevates lausetes näiteks, et vajatakse kahe aastas kogemust või kolme aastas kogemust või veel mingid oskusi, või juhi lube, mis iganes, kui mina kandideerisin siia töötukassa töökohale, päris suur konkurss oli, võibolla 50% minu kogemustes oskustes langes kokku sellega, mida töökuulutus oli kirjas. Aga ole julge, proovi ikka, sina ei tea, mida tööandja täpselt soovib, mida teda köidab sinus, et proovi nii või teisiti. Kindlasti pane pealkiri. CV keskuses näiteks on olemas selline võimalus pealkiri kohe nagu pöörab tähelepanu, aha, valmis spetsialist. Mina soovitan panna pealkiri vastavalt töökuulutusel, näiteks sekretär, panengi sekretär. Isegi kui ma pole kunagi teinud seda sekretäri tööd, sest pealkiri võib ükskõik mis olla, see pole vale. Kuigi väga oluline on kandideerimisdokumentides rääkida ausalt endas, aga pealkiri võib mis iganes olla. Ja kui te panete selle pealkiri vastavalt töökuulutuses, siis tööandjales on nagu kohe selline vihje, aha, valmis spetsialist. Ennem kui ta loeb läbi teie CV ja saab aru, ah jah, vis selline kogemus ja selline vis sobib, teil on juba pealkiri. Ja võite sinna alati lisada mingi paar omadussõna, et kogenud seal sekretär või raamatupidamisoskustega sekretär, mis iganes, jälle vastavalt selle, mis on kirjas töökuulutuses. Lühitutvustus. Oh, väike kirjaviga. Lühitutvustus. See on nagu lühitutvustus, see on see, millest te räägite pikalt CV-s, panete lühidalt kirja. Paar lauset selles, mis kogemused teil on, mis oskused, jälle, mis toetavad seda kohta. Kus saab kohe tööandja nagu lühi ülevaate, kes te olete ja miks te sobite selle töökohale. Rõhuta neid koolitusi ja neid kogemusi, mis toetavad sinu kandidatuuri. Mitte kõiki kogemusi, mitte kõiki koolitusi, aga just need, mis toetavad sinu kandidatuuri sellele ametikohale. Kasuta kindlasti võtmesõnu. Sest nagu me ütlesime, nendes töövahendusportaalides tööandjad teevad oma otsinguid ja nad teevad võtmesõnade järgi. Kindlasti kajasta mingid konkreetsed faktid ja numbrid, millega oled hakkama saanud. Mitte lihtsalt, et ma olen palju teinud, ma olen arendanud suuri arengud teinud eelmis ettevõttes, aga millised täpselt arengud, millised tulemused, millised numbrid, konkreetsed. Õigekiri, kindlasti parandav jahad. See on üks suurtest vigadest, mis kohe halvendab esma muljet, et inimene isegi kandideerija ei seotanud isegi parandada vead, kas on täiesti huvitatud ikka sellest töökohast. Lase sõbral pilt peale heita, ta oskab kindlasti midagi soovitada või parandada. Ja ära alahinda soovitajaid. Keegi, kes võib veel sind ise loomustada, mitte ainult mina isiklikult, et ei tea, mina siin ennast kiidan. Soovitajaks võib olla, kes iganes, ka tuttav, ka sõber, see ei pea olema endine tööandja, see võib olla ka endine kolleeg. Ei saa olla ainult lähedased sugulased. Isegi lihtsalt, kui sõber saab teid ise loomustada, jah, see inimene teie konkreetselt ja on hea suhtle, on kohusetundlik, on korrektne, täpne. Lihtsalt mingi iseloomustus, et iga soovitaja on tere tulnud. Ja kui on vähene töökogemus, näiteks praegust, võibolla, et olete jäänud tööst ilma või on just hea võimalus muuta midagi oma elus. Te võite, nagu me juba rääkisime, minna karjäärinõustajaga rääkima, siis te leiate, aha, võibolla liigub selles suunas, aga töökogemus pole selles osas väga palju või kui te olete üldse noori inimene, siis isenes pole nagu suurt kogemust. Noortel inimestel meil on palju
teenuseid, palju toetus, kui te lähete meie leheküljele, töötukassa leheküljele, minu esimene töökoht, seal te leiate infot, kui palju toetusi saavad need inimesed kuni 29, kui nad on. Isegi kui see töökoht pole esimene, aga kuna te olete noor inimene, siis ikka peetakse seda nagu vähene kogemus. Siis juhigi tähelepanu kõigele kogemusel, mis te olete elus saanud, mis seostub selle ametikohaga. Esiteks ülekantavad oskused. Te olete hea suhte, te olete hea meeskonna töötaja. Olete, oskate näha suurt pilti, oskate leida analüüsida informatsiooni, mis iganes. Ülekantavad oskused on väga palju. Öeldakse, et ülekantavad oskused tänapäeval on 50% edust, mõnikord öeldakse 70% edust. Et kindlasti kaardistage oma oskused ja et osata seda pakkuda tööandjale. Nii, asjakohased töökohustused. Isegi kui nad olid teise järgulised, te olite võib-olla kliendi teenindaja, nüüd lähete raamatupidajaks, aga võib-olla kliendi teenindajana te tegite mingisuguseid selliseid ülesandeid, nagu koostasite aruandeid, tegite tellimusi, sisestasite mingit andmeid. Midagi, mis seostub raamatupidamisega. Praktikakogemused. Eraprojektid. Te ehitasite maja, te hooldasite vanurit või rasket haiget inimest. Te saite kaasa arendada mingisugused oskusi endas. Vabatahtlik töö. Nagu ma mainisin seda. Olite aktiivne õpingute ajal või mõne ühingu liige praegust või enne. Te ka täitsite mingit kohustusi, organiseerisite mingisugused üritusi. Kõik, mis kudagi seondub selle ametikohaga, kuhu te kandideerite. Just, kui teil on vähene töökogemus, kui teil on niigi sel alal palju töökogemusi, siis ei ole mõtet nagu veel laiendada oma CV-d. Ja kindlasti kirjutage kaaskirja või motivatsioonikirja. Isegi kui töökuulutuses pole kirjas, et palutakse seda teha, tehke nii või teisiti, see on teie trump. See on võimalus veel rohkem endast rääkida, oma omadustest, oma kogemustest. Motivatsiooni kirjast te kirjeldate motivatsiooni, miks just see ettevõtte, miks just Maxima, mitte Riimi. Sest tööandja ka on inimene, ta on huvitatud, ta tahab näha motiveeritud tööotsijat. Eriti praegust on tööturul palju rohkem inimesi, kes otsivad tööd ja tööandjal on suurem valik ja selles mõttes on väga oluline oma kandideerimisdokumentis panna kõik need rõhud paika. Miks just see ametikoht, miks mina sobin selle ametikohale, miks just see ettevõtte? See oli siis lühidalt kandideerimisdokumentides. Veel kord mainin, kui on rohkem küsimusi või te tahate aru saada, mis konkreetselt võiks teha teie CV-s, millele rõhku panna, siis võtke meiega ühendust, võtke töötukassaga ühendust, karjääriinfospetsialistidega ja me planeerime teile aja, mis saame läbi töötada teie kandideerimisdokumentid. Ja nüüd paar sõna tööintervjuust. Tööintervju. Mis on tähtis jätta meelde, see ole eksam, see ole ülekuulemine. See on võrdsete partnerite vestlus. Mitte ainult tööandja hindab teid, ka teie hindate tööandjad, kas teile sobib see töö, kas teile sobivad need tingimused. Ka praegus olukorras muidugi töövestluse iseloom nagu väga muutunud. Ennem enamus töövestlusi toimusid ikka silmas silma, nüüd nad toimuvad videoteel või telefoni teel. Ja seal on omad tähelepanekud. Ärge alahinnake ettevalmistus tööintervjuule, kuna see on viimane etapp, on teisti vaja läbi mõelda, kuidas ma käitun, mida ma vastan, kuidas ma räägin. Nüüd mõned siis tähelepanekud seoses video või telefoni intervjuuga. Riietuge nii kui korrektselt. Isegi kui te olete räägite telefoni teel, nii kui riietuge korrektselt, sest riided mõjutavad meie meeleolu. Olen ma dressipükstes, välja veninud kodusärgis või mingis viigipükstes, mingis särgis, mingis ülikonnas. See mõjutab teie meeleolu, te kohe tunnete ennast enesekindlamana.
ja julgemana. Proovige läbi enne mõne tuttavaga. Kaamera, mikrofon, internetiühendus, kuidas see kõik töötab. Kuidas see valgus langeb peale, kuidas on teid kuulda. Et mitte siis juba selle töövestluse ajal hakata siis vabistama ja rabelema, mida teha, mis asub. Kindlasti valige sobiv ja liigse mürata taust. Kuna tööintervju tänapäeval toimub enamus juhtudel kodus, loomulikult kõik teised on ka praegus kodus, seal võib-olla lapsed jooksevad, eks nad võivad juhuslikult joosta isegi tuppa sisse. Ärge seda ka kartke, võtke kõike loomulikult, tööandja on inimene, ta mõistab seda. Aga ikkagi valmistuge ette, et te teate, et keegi siin kõrval ei vaata telekat ja räägi telefoni teel, paluge kõiki koduseid, eks olla vaiksed või minna teise ruumi, kus on võimalik. Vaadake üle oma profiilipilt ja konto nimi. Esma mulle algab just neist. Võib-olla teil on seal mingi naljakas nimi Skype'is, eks seal Kiisu Miisu, ma ei tea, seal Pontsik või Baby Kismi, mis iganes. Eks sõpradele see sobib, aga tööandjale see võib kuidagi tõugata eemale, kui tõsine see üldse inimene on. Samamoodi pilt, et ei oleks naljakas, et oleks korrektne. See on esma mulle, kui ennem kui silmas silma toimusid tööintervjuud, siis sisenedes tööandja ruumi, seal tööandja kohe sai esma mulje, kuidas te sisenete, kuidas te vaatate, teie hoiak, teie riietus. Öeldakse, et tööandja teeb otsuse, kas sobib kandidaat või mitte esimese 90 sekundi jooksul. Nüüd tegelikult see ka hakkab tutvumine teiega, teie profiilipildis, teie nimest, sellest, kuidas te olete riides ja mis tausta ka toimub. Et vaadake, valmistage ette ka tausta, et seal oleks mingi tühja pudeled, kostuskardinaat, no mis iganes, eks, et oleks viisakas korrektne taust nii palju kui võimalik koduses tingimuses. Ja keskenduge intervjuule, eks, keskenduge ekraanile, isegi kui seal taga selja taga midagi toimub, loomulikult see natuke häirib ja viib mõtted mujale, aga tööandja mõistab, et noh, me oleme praegu sellist natuke erilistest tingimustest ja võtab loomulikult, aga ikkagi valmistuge ette seda. Ja ärge kartke, et kui ükskord kukute läbi, siis ikkagi jätkake ja proovige edasi. Mida rohkem teete, seda enese kindlamaks te muutute. Ja veel üks tähelepanek, et võimalikud segajad niikuinii võivad tekkida tööintervju ajal, kuna meil on kodustes tingimustes. Võtke seda loomulikult, ärge häbenege, seletage tööandjal ära, mis toimub, et jah, juhuslikult laps jooksi sisse või tuule tõmme lõi akna lahti, mis iganes. Seletage ära, jätkake vestlust. Võt siin mõned ka tähelepanekud. See, kuidas te räägite tööandja, kes see mõjutab teie meeleolu, istute te niimoodi nagu see vasakul naiste rahvas või istute nii, kuidas see paremal. See mõjutab teie meeleolu, teie häält. Öeldakse, et verbaalselt infost saab ainult 7% infot tegelikult, ainult 7. Kõik muu on hääl, teie kehakeel, teie toon, kõik see mõjutab rohkemalt, mitte see info, mida te räägite. Võin rääkida niimoodi, jah, ma sobin selle töökohale või rääkida, jah, ma sobin selle töökohale. Või? Et jah, mõelge läbi, mis teil seljas on, kui järsku näiteks lööb ukse või akna lahti näiteks tuule tõmbega, et tahate tõusta püsti, te ei saagi tõusta püsti, sest teil on võib-olla aluspüksid ainult jalas. Samamoodi nagu ma ütlesin, vaadake üle, et valgus kukuks paremini peale, et see ennem kõik proovige läbi. Ja mis asendist te räägite, see mõjutab teie meeleolu ja teie häält ja tööandja seda tunnetab. Parem istuda nagu see, selle esimesel pildil, naiste rahvas, sirgelt ja korrektselt, nagu oleks see täiesti tööintervjuul. Nii, veel mõned tähelepanekud. Kuna see on täiesti viimane ja oluline etapp, siis on väga oluline põhjalikult ette valmistada. Loe töökuulutus läbi, et tuletada meelde, milles siin oli infot, sest võib-olla te kandideerisite erinevates kohtades, et te võib segamini midagi minna, mida täpselt siin oli juttu. Lugege läbi oma kandideerimisdokumentid, seal te panid juba paika need rõhud, kandideerisid just selle kohale. Te pea jälle hakkama mõtlema, mida ma peaksin rääkima, mis on minu tugevused just selle ameti kohal. Ja mõtle välja läbi, mida vastaksid tüüp küsimustele. Neid on palju, meil on eraldi nimekirjad olemas ja meil on eraldi olemas e-tüda tuba, töötuba,
ettevalmistame tööintervjuuks ning kindlasti osalega ka seal, et ettevalmistada tüüpküsimusteks. Tuttu ettevõtte taustaga umbes 50% tööandjatest ütlevad, loobuvad kandidaadist sellepärast, et inimene on tuttav ettevõttega. Et tähendab, ta ei ole motiveeritud, ta isegi ei viitsinud tutvuda ettevõttega. No, loomulikult riietu, nagu me ütlesime, asjakohaselt. Ole kohal ka varem, kuigi see on telefoniteel või videoteel, aga ikkagi, et jookseks viimasel hetkel ähkmi täis ja hingeldates ja mõtled kuskil mujal, et rahuneda maha. Ja leia enda jaoks rahustamiseks sobivad meetodid. See on kõik laiad teemad või palju rääkida sel teemal. Nendest sellest me räägi, me jõua ja vaata läbi digijalg. Peaaegu 100% värbajatest vaatavad, mis toimub sotsiaalmeedias, see on ka jätab teist teatud mulje. Ja valmista ette ka oma poolt küsimused, see on dialoog. Kui teil ei ole küsimus, siis tööandjal võib tekkida küsimus, kas te olete üldse motiveeritud siin töötama. Ühesõnaga, mõtted on palju. Me varsti hakkame lähenema lõpule, mis ei jäägi eriti palju aega küsimusteks. Aga selle tänaselt töömessil, mis toimub tegelikult 4 päeva kuni reedeni, meie karjääri nõustajad on kõik esitatud. Te leiate selle info, et nad vastavad kõikide teie küsimustele, mis teid huvitab seoses tööotsingutega kandideerimisega. No see on väike nali, et tööandja on ka inimene ja tal tihti peal on mingid oma eelarvamused, mingid omad alateadlikud ootused, mis tegelikusega sobi üldse kokku. Et jah, me vajame 21-aastast töötajat 15-aastase staažiga. Loomulikult see on võimatu. Ja kui nad seekord sind ei vali, ei tähenda see, et oleksid halb. Lihtsalt seekord oli neil teistsugune pusletükk firmas puudu. Et ära heitu, et lihtsalt jätka otsinguid. Ja siin on siis kontaktid, kõik praegust teenuse toimuvad e-kanalites, telefoniteel, videoteel, Skype'iteel. Et te võite helistada siis töötukassa infonumbrile, kirjutada ja teid siis suunatakse edasi, kus me saame broneerida aeg, et teiega põhjalikumalt rääkida teid huvitavad teemadel. Nii, palju edu otsingutel ja kahjuks küsimusi eriti ei ole, tähendab küsimused võib-olla on, aga pole aega. Ma soovitan teile jätkata suhtlemist meie karjääri nõustajatega, kes on esindatud karjäärimessil ja võtta ühendust meiega juba isiklikult. Karjäärinfo spetsialistidega ja saame edasi rääkida sel teemal. Soovin edu tööotsingutele. Kõike head! Aitäh kuulamise eest! Ma tänan ka teid kõike. Kõike head!